Turnamen Bola Mini Kesultanan Galuh 17 tahun 2023. Pada malam hari ini akan saling berhadapan Akma melawan ZCFC. Akma menurunkan pemain Adrian dengan nomor punggung 6, Oden dengan nomor punggung 3, Arta dengan nomor punggung 13, Revan dengan nomor punggung 17, Kevin sebagai kapten dengan nomor punggung 7, dengan pemain cadangan Bobo dengan nomor punggung 10 dan Rama dengan nomor punggung 11. ZCFC menurunkan pemain Dian dengan nomor punggung 1, Ipo dengan nomor punggung 9, Ariel dengan nomor punggung 11, Tio dengan nomor punggung 10, Karel sebagai kapten dengan nomor punggung 12, dengan pemain cadangan Anti dengan nomor punggung 22 dan Pali dengan nomor punggung 19. Wasit yang akan memimpin pertandingan, Bosi, linesman 1 Bung Indi, linesman 2 Bung Feby. Selamat bertanding, junjung tinggi sportivitas dan salam olahraga. Habis, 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 habis. Habis. Arta, siap. Lawan bola, lawan bola. Tangan dia. 10, 10. Masuk, masuk. Pelanggaran. Pelanggaran, pelanggaran. Ya, jalan. Sorry, sorry, sorry. Jauh. Kasi nai, kasi nai. Ini nomor 11 ini. Masuk, boleh masuk. Tenang, tenang, tenang. Tenang, tenang. Salah standar. Itu dia. Jangan takut. Kuning sa. Harus. Yang dikejar. Anjing. Pancing, kita keluar. Kita keluar. Bola, bola, bola. Ini. Di sana lagi. Lapang pendek ya. Dari bawah kan. Untung bae wasit seng dapa lia jatuh tangan di dalam. Wasit yang lia seng dapa lia. Iya. Wasit seng dapa lia. Habis, habis. Jangan kocek balik. Dia maki. Paling sakit. Bukan luar. Ini kayak anak kelas tiga. Kepala kecil kan ini. Saya sebab yang penting menghindar sih. Aduh, Bonagai. Baik, Akbak kayak ini. Ini katong menang, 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 langsung tidak main. Seng kayak misalnya, kayak sip, seng dapa main, seng dapa main, seng dapa main, nanti tiba-tiba su maso final, nanti su dapa main. Paling jarang. Tan, tan, tan. Kita tadi. Dia kan paksa. Berapa? Dia bagus gawang. Ikutan. Soilen. Kayaknya. Belakang. Kamu pung lawan yang mana? Kalau nanti sini. Habis ini? Mati dulu. Ya. Maru-maru orang. Dia mulut tarobe tu. Astaga. Lihat main bilang main, maksudnya bilang main. Ini cile rata-rata orang. Sebenarnya gol tuh. Anu, baterai multi. Oci mati. Oci mati. Baterai gol. Multi. Tarik dia. Sini kaluar, eh. Ini mama samua. Ini tanang ke atas terus. Lapar kau. Tanang ke atas. Iya, seng fokus tuh. Bilang seng fokus, jangan apa. Satu keluar ini. Ya. Kasih le. Kasih le. Tanya. Bola, bola, bola. Lawan bola, lawan bola. Keluar, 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 keluar. Sama-sama. Halo, Bang. Kenapa alasan? Terus, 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 terus. Kita tuh. Si kaya apa, beruang itu, beruang kutub. Beruang kutub. Aduh. Santai sa, beruang. Itu sama. Mana? Tanya. Tanya. Oke, beruang e. Apa sih? Oh, beruang nih. Beruang nih, beruang. Beruang, beruang. Sama saja, Bung. Syukur. Seng gol potong kaki. Tinggi, tinggi nih, tinggi. Stop. Ini baru. Seng gol potong kaki. Tinggi nih, tinggi, tinggi. Gol pertama dari ZCFC, Farel dengan nomor punggung 12, skor berubah menjadi 1-0. Terjadi pergantian pemain dari AFBA, keluar Brian nomor punggung 6, masuk Bongko nomor punggung 10. Dia sepatu kan. Terjadi pergantian pemain dari ZCFC, keluar nomor punggung 9, masuk nomor punggung 19. Ini sepatu bagus ya. Bola sini, bola sini, bola, dia, dia. Dia, dia. Satu orang kan, satu orang kan. Mari sini. Jalan, jalan. Jang lama. Ih, bisa tornado. Awas, awas. Awas, hei. Awas, awas. Dekat kita itu. Gerak, gerak. Begitu yang bahaya. Refleks langsung jongkok. Langsung jongkok, iya. Refleks. Kaluar ini. Refleks kintang. Ini, kaluar sini. Talalu jauh itu nomor 7 ini. Nomor 7. Iya, tenang, bagus, tenang. Diam, diam. Merah. Terjadi pergantian pemain. Dari Septi FC keluar Tio nomor punggung 10, masuk Ampi nomor punggung 22. Lari, si manja. Dia su bingung. Apa bola, apa bola? Bola, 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 bola. Awas, Koko. Betul. Aman, aman. Kasi bola, tangan bagini. Bola kawan, bola kawan. Terima di luar kotak. Bola kawan, bola kawan. Bakal lah. Tuh, semangat nanti. Semangat. Semangat, Terjadi pergantian pemain dari AFBA, keluar Kevin nomor punggung 7, masuk Rama nomor punggung 11. Pas maso laju-laju, udah tempo mo. Kaki luar, kaki luar. Apa bola? Kasih tangan, sayang. Tarus, tarus, tarus. Apa bola, apa bola, apa bola? Ada bola, ada bola. Aril itu, Aril. Lagi, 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 lagi. Aril itu, sa. Langsung, langsung, terus, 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 terus. Bola pelanggaran. Jalan. Angka bola, angka bola, angka bola. Oke. Bola out, bola out, bola out. Bola out, bola out. Kanang kamuka sana. Bola gawang, bola gawang. Ayo, Ampi, Ampi, ayo, ayo, Ampi, ayo. Bola gawang, bola gawang. Kita kurang. Ade, bola dalam, bola dalam, bola dalam. Bola dalam, bola dalam. Sabar. Bola dalam, ada bola. Jangan bingung. Mundur, mundur. Mundur. Jalan. Turun, turun, turun. Palang saja, palang. Jalan, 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 jalan. Habis. Habis. Itu di paling lama ini. Barat. Paling barat ini. Katong bale dolo, nanti baru bale. Ayo. Demikianlah pertandingan malam hari ini antara Akbar dengan Safety FC dengan skor akhir 1-0 yang diunggulkan oleh Safety FC.